Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша волу шу, сайн къамел дийриг Дауд ву, тахана рогӀера 73-гӀа стрим ю вай, шуна хьовса лерина, хьовсар самукъане хилийла шу. ТӀаьхьа йолайо-кх вай хӀара даимна, шуна ма хаьара, и хӀун ду, вай цхьа хӀоттийна хан ца хилар ду-кх иза. ХӀинца Warface чу а дуьлла, иштта паргӀат ловза дуьллур ду вай, шу схьагуллур ду тӀаккха. Ловзахь, вай даимна ма ловзар, цхьаьний ловзур ду, ца ловзахь а, Дауд ша ловзур ву. Турпал Габанчаев ша дуьххьара ву боху стримехь язъеш, дакъалоцуш. Марша войла, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун ду цигахь, Турпал? Так, хӀинца хӀун дийр дара? Захват тӀе гӀур ду вай. Иштта пабликаш йохуш, вахьадохуш дара вай. Тахана жим левзира вай цигахь. 1435 стаг хьагулвелла вай канал тӀе. Хьагуллуш, вайций хьовш, дакъа лоцуш шуна хиларна доккха баркалла ду Даудигара. Раунд начался. Ва, и до кхоъ а ян цхьаьний вахьа вевза. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Так, карьера олуш долчу карти тӀе даьхкина вай, захватехь. Вай медикаш ду, шуна ма-гарра. ХӀинца вай муха ловзало хьовсий вай? Вай кочаш ларъяр ду дуй? Ларъйир ю вай. Цхьа хӀума дац боху. 0019209 ву хьуна, пригласить вен боху Ислам Магомадовс. Ша верг могуш вуй, Дала мукъалахь, дика а ду вай дерриш. Ассаламу Ӏалайкум, Лом-Ӏали. Ва Ӏалайкум ассалам, марша войла. ХӀун ду цигахь? Вай меттиг ю кхари, ма дика чохь ду вай. Со дуккха а подписанный волу. А, ю, муха ву, Дауд, дика ву со-м. Хьо муха ву? Ресет бай вай хӀокху вай белла болу. Вай! Мича леча Аллах, хьажай. Дера вала, хьажале ги. Охраняйте коды запуска от врага. Цкъачунна шиъ вай хьаяьккхина, хьадогӀуш ду вай хаза. Йо, кондиционер ма ю. НеӀарш дӀачӀагӀа кондиционер латин волчу. ЧӀагӀ хила ма еза, езий. Медик ресет велла хьай. О. Воин, нохчий воин. Хетта еза. Халлахь. Дика, дика реза туьйрон цо. Ца доьдон вай иза гӀучӀан юкъан. Хьабахкийти вай уьш. Сурт даккха. Такхиъвели шиъ снайпер волуш. Саг дагавогӀу, Браво чу ваьлча бохуш хьоьга. А, дагавогӀу цхьа муттана. А, кӀентий, аш къийса а къуьйсуш, ресет веш ма ву со. Ткъа снайпер бен ца висина, урс хьакха ца. Но, нохчи вукху тӀаьхьара виснарг, гой шуна, стечкин ечу. Кольт йитти цунна. ДагавогӀу ломаьл. Генералов. Итак, Браво чу довлийла хила ца хилла вай. Дера ца хилла. Чу девлчий бакъдерг аьлча, чохь вай дама ма дац аккаунт, чӀогӀа ледар ма ду вай цу чуьра. Решам йийр ю вай. Вевалар ца дийча. Вевалар ца дийча. Так. Цхьа хӀума дан деза вай, ян. И хӀун ду аьлча. Дер ду. ХӀара. Тховнца дика ловзар ду. Веана дуьхьал цхьа снайпер висна тхо. Муха кӀант ву? Са лаьцна дӀаваьккхина. Сохраните коды запуска. ТӀаккха-м ца веш ван, брат. ХӀа, ледар ду чӀогӀа аккаунт. ХӀинца со вара кикет тут ца виччан вай. Толам хьабоккхушун, кӀентий. Кхачан даимна вай хуьлуш ду иза. ДӀаволлуш я. Куьг шар даллалц цхьа а весалуш. Укхаза цхьа а ван ма вожина вай, хьан муха вийр цара? Тхов тӀехь вон цхьа а хьош хила. Сурт даьккхи. Ой, ой, ой. Уьш берриш снайперш бу. Ассаламу Ӏалайкум, кадолийла толам хьаьнгахьа бу вайгахьа я дуьхьалчаьргахьа? Ва Ӏалайкум ассалам, Жабраил, марша вогӀийла. О, хӀинца бу боху кӀентий хьабаьхкина-кх шуна. Ачун толам вайгахьа бу. Кхоъ хьала ду вай царел. ТӀе бисина бохуш, уьш шу бац бакъдерг аьлча. Ас аьхка хуьйцур дара соьх, калика, топор, зиг 552 вип на месяц, сервер Браво, суна AX308 езар. Дала аьтту бойла со ваша. AX дик герз ду иза, вайна а дезар бакъдерг аьлча. Но вайн хӀумма яла хьаьгга бац уьш. Дер бац. Вала, хьо ресет вагӀийтина, со вуьйцуш ма ву иза. Я вовшах ван вуй. Ва, догахь ву снайпер. Граната пошла! Кидаю гранату! Оккху йолан мина йоьна, иза сой висна хьуна схьагало. Мы проиграли раунд. Враг Как обычно, эшоченахь бовдуш бу кхо, хьажа. Кхин таг бен ца висакх тхо. И доставьте их на нашу базу. БархӀ тагана дуьхьал. И доккху гӀар. Ма чӀогӀа моде даьлла, и хӀума дало чохь. Ӏийса Джабаев, ва Ӏалайкум ассалам. Хьо муха ву? Дика ву со, хьо муха ву, Ӏийса? Хьажим ловзи аьлла, хьан чу ваьллера. Тан кӀиран де ма дара. Лава. Хебаш, къавегаш дацахь. Хьабан дийр даркх. Иза веди. Ва. Арабовлуш вош. ДӀадовла тӀаккха, вай а дӀа арадер ду. Иштта ловзалуш дац вай. Жабраил, юха цхьа сообщение удалить йо хьуна. Ютубо, делла, ма бале яьлла суна. Так. Мича гӀур дара? Убежище тӀе гӀой вай. Уьш ара ца бевллехьара, толам тхоьгахьара болуш, хьадогӀуш дара. Толам хилчий ара бовлу кху нах. Со кхеташ вац цара лелочу. Деллахь вац. ХӀорш мо ловш буй те, хьовсий вай. Нико хӀинца макъаваьлла хьан стриме хьош ву боху. А, ву, Дела реза хила, Ӏийса. ДӀабийшина моьтту суна вай, YouTube хьовсархой. ТӀаьхьо вай йолаелла нисделла вай бакъдерг аьлча стрим. Со пригласить ван везар боху Ислам Магомадовс. Ислам Магомадов, ас хӀинца меттиг баьлча эр ду хьуна. ТӀетасалур хьо сиха, дагравелла суна, бехк ма билла. Хьавола хьо. О. Ва, хӀунда вес я? Со хьо хьалаваккха ма гӀерташ вара, со ваккха оьшуш ма дацара цига. Вай, хӀокху дукха тхо ван доьхкуш. ХӀокху наха цкъа ловза, ца ловза буьйлабелча, дог дилла кху играх. Заполучите коды запуска. БӀаьрганегӀар ца тухуш. Ерза деш чар ву. О, да, язина, ца хьом ца язя. Заблокировать, дог дика ма хир доций хууш дара. Спасибо, дружище. Хьавел цхьаъ чу. И хӀун дийр ду гӀан? ДӀавада. Иза вилли. Шу кхо патарма тухий, вен ма ву иза наха дегӀах. Кхеча вац. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил. Со реза туьйна, бӀаьргаш ца тухуш. Заполучите коды запуска и отнесите их. Уллехь штурмовик волуш. Аш вукху медик. Цо чуьра бевдда хьуна. Иштта и ду-кх. Валла ду-кх. А хӀунда гӀерташ ву хӀинца? ХӀунда гӀерташ ву хьо, ва? А? Шу яхкаелла хӀумаш. Аша дина, шоьгахь мукъана ма далийла хӀара игра, мах бацара хьуна тӀаккха. Дера ма далийла. Ва, пекана. Да, вот Бельгехь дукха кегийрхой бу хьуна хьан видеошка хьовсуш, нохчийн мотт шарбеш. ЧӀогӀа пайда хуьлу хьан стримехь, национального значения пайдам бу хуьлуш бу. Эла, хир бац те, Жабраил? Хьо бахьана долуш хир бу-кх уьш хилахь. Уьш там Бельгехь, Табаш, цхьаьна вай канал йовзуш моьттуш вац. Вай, те он вай, хӀаваэхь волуш. Держись, боец! Я перед тобой в долгу. Всё будет хорошо. Ара ма лолаш, кӀентий. Ле, ле. Да, мотиватор хӀу дича, модератор хӀу дича ло бая, турпал. Иван Хайо. Дела, кхин хӀума дичи ца ло. Наша команда уничтожена. Стримехь дика дакъа лаьцчахьана. Тех со сайн гуш болчаьрга дӀа ма елла аса. Переведите их на нашу базу. Раунд начался. Йиъ хьаяьккхи хьуна цара тхоьгара. Хьоьгуш къа доцуш. Дела яьккхи. Прикрыть вела хӀинца аса. Шоззу кӀеззиг долуш ловш ду тхо. Раунд проигран. Наша команда. Дукха дахлур доций хаьара суна. Дукха дахлур доций хаьара. От врага. Раунд начался. Иштта схьайоццу стрим хир ю вай хӀара таханлерниг. ТӀаьхьа йолийча дукха яххичи, тӀе пайдана ца гӀо вай хӀара. Дийнахь хаза. Корта яххаелуьйтуш йийр ю аьлла. Ниет долуш хьан дӀаволавелча, ша верриге занят хуьлу. Дела ду вай юха ловзар. Долам баккхалц, Дала мукъалахь. Мила вара соьга хьакхайкха боху, Ислам Магомадов. Хьо варий? Ник муха яра хьан? Наградаш хьаоьцуш дара вай, тахана лерина. ХӀинца обновиться дийр дара вай. Дукха ма ца йиснера. Звание хьалаяьлла кхин 6 процент тӀе оьшуш ю вайн. Спасибо за игру, боху хӀокху. Йолу званеций первый лига хьаэца Ӏаш ву. Де и твинкаш деш аккаунташ, твинкаш деш дац. Шуна твинк боху хӀун ду хууш хир ду. Двойной аккаунташ деш дац. Иштта, короче, Ӏам кхайкхинера хьуна аса. Ислам Магомадов, хьан ца веа? Аюб, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дауд, муха ву, Дала аьтто бойла. Амин, массерий бойла вай, Дала аьтто. Дика ву со, хьо муха ву, Аюб? Виц ма велахь, бая, виц сан вийр вац. Ловза гӀерташ дохкуш ду-кх вай тахана. Йисан йолу наградаш хьаэца гӀерташ тахана, дукха ма ца йисне. Юху убежки тӀехь дӀадуьйладелира-кх вай. Захват. ХӀинца вай доттагӀашна юкъара тӀаьхьарий чат чу яздина волу 0019209 ву вайций. Вай хӀинца ша муха кӀант ву гойтур ду шуна. Ингушетия аьлла клан ерниг ма ву хӀинца. Вор ингуш. Так. Кхул хьалхара видео чохь. Кхул хьалхара видео чохь. Амма аьлча дӀавала, дӀавала, дашех дукха виллина со боху. Цунна новкъа даийта аьлла дац со, иза хаза аьллан дела, хаза хетара суна. Эца видео тӀехь со дукха виллина. Аса эца тӀаьхьара яздина комментарий 13-гӀа минотехь дара те хаьа суна. Юуш хьайъ йолуш. Ведда воьдуш волу минан тӀехь иккхина. Ва везан Дела, цунах дукха виллина со. Прикрой, прикрой. Догахь ву. Ма вейта, тӀе верза, йой, инженер. ХӀара ша цхьа жима карта долуш дац хӀара. И стройкаш мичара мила сехьа волу ца хууш. Дам дукха дерш, иштта дара уьш. Иа вирзина яхьаре, цо со прикрыть вина хӀара ма вара. Ибрагим Чечен, а стрим муха йо? Ахь стрим муха йо, ба? Турпор кидальщик, Салават. Стрим май атта йоккху, Ибрагим. YouTube чохь мел дукха видеош ю, гӀайгӀан стрим муха йо гойтуш. Хьажахь саьрга, хӀора дона. 73-гӀа стрим ю кхунна вай таханлерниг. Вай стримаш дуьйладелчхьана баа аса. Кхин йолу видеош юьйцур яц вай. Юха хьаяккхийти цара. ДӀадовла кӀентий, хьалаволу со. Шу шайн лахахь Ӏе. Цхьа а ресет со меттехь йира ву-кх со. Цхьа программа ю, OBS Studio, цунца ело стрим. Ело. О, хьакхуьйсу. ХӀара-м ресет вахьаш со бакъдерш. Алекс. Мича вахав? Подожди, я тебя вылечу. Броня тӀе мукъана тола, оша. Йохуш ю, граната йохуш ю. Лаххал Ӏалаволуш цхьаъ ву. Ма яхка хӀокху минаш, ваша. Проклятие, меня задело! Ресет валур варите. Вели. Асвад. О, ёлки-палки, шин дуьхьал, пхи дуьхьал висина. О! Мы проиграли раунд. Шиъ а вой, тем вой. Уничтожил нашу команду. Шиъ а дӀаваьхьа, он вой церан. Охраняйте коды запуска от врага. Йо, цига хьалдайр ду вай. Раунд начался. Авол. Авола. А, ма хаза стигал ю. Граната пошла! Ресет то. Опасно ду, дос. Оли и снайпер, о, вели. Эс волой ажи со. О. Ты в надёжных руках. Держись. Инзам толам вокшун ой цайда. Иза вой ти. Ма. Эхе. Ахе, велеса. Меня зацепило. Нужна аптечка. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Иш стрим шеш World of Tanks ловз валар сабо. Знаю, но у меня не получается, бо эффект долбина. Эллаг дӀавойту лушни. Гена валли. Семен, ай, иттоза вичи йогӀусиг дӀавоьду кхадайла. Ӏовдал ва вуй. ХӀара мичахь вина? Ва. Я волуш вина, хӀара-м кертал. Держись, боец, всё будет хорошо. ХӀинца и бовчу бац, что вы себе. Дела бу мячом. Пресс. ТӀехьа са. ТӀехьа. Али, е. Вала ша за игрок куметтар донцан. Да, вот кху карте чу дукха ловза хьо, иза безаме хета хьуна, я рандом хӀуттуш ду иза бах. ХӀара карта хьалха дукха ловзан ду, кхинцам ловзанца хан а яра со бакъдерг аьлча, Жабраил. Хьалха тхан клани карта ду аьлла, на аренах Warface багадахана дара хӀара карта. ХӀара просто дойуш долу дела. Чуьйна сам. Кечу карташ тӀе воьду со дукха дерг тӀаьхьарий хенахь. Коды запуска взяты. Кхаьнна дуьхьал висина. Кхаьнна дуьхьал висина. Шарп аьлла волу накъост. Жулик аьлла гон. Угар буьйхас. Цунца и ларавелча, вукхунца и ларур ву аьлла хета суна. Ца ларавели. Это долгий процесс, тебе нужно про это много видео смотреть, бо. Бакар Абдул Хаджиев, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. ХӀума дац, не отвлекайся, играй, Дала аьтто бойла. Амин, Дала аьтто массерий бойла вай. ХӀокхул хьовсийта хьо кӀентий тӀаккха. Ада юха веа. Ингуш вай Семен. Дела вил. Рисковать дай вай. Веди. Веди тхаш, Семен. Коды запуска взяты. Латтор вай хӀара. Раунд проигран. Коды запуска захвачены врагом. Вуч дӀаяьхьа. Захватите коды запуска. Дела дукха юха йолу узар, Дала мукъалахь, хьакха толам баккхалц. Раунд начался. ХӀара хӀун ду ша? ХӀара хӀун ду ша, да? Баккхийчу нахана а дайна. Я ма ду, хӀара ву-кх вай доттагӀа. Вай YouTube чохь ша схьакхайкхабаьрга. Тхуна сурт даккха деза. Эккха, яла вай, яла. Остальник хийти вайн цига. Иштта хӀумаш ду-кх, кӀентий. Захват тӀебешки тӀехь дӀабуьйлуш тӀом бу. Обычно оьшуш берш бовда буьйлало, оьшуш берш чохь совца. Царна дама дац адамийн. А хьалха муха дара, хьалха хьо мел эшахь а, ца эшахь а чохь Ӏара. А хӀинца дуккха варианташ ю, хьо эшчи, араваьлчи цхьа а эш наказание яц, цхьа а ма дац, цундела шайн безнаказанность ю хууш, вай маттахь аьлча, гӀуда ца тухий хууш, арабовла. Кхетий хьо? Хьо ниндзя хила гӀерташ вара. Йо, совис я. Маца стагана дуьхьал совис нахьа. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Дауд, вало, цхьаьна ловзавеш бу Бакар Абдулхаджиевс. Дера ловза, хьан волахь добавить ца де. Друзья хуй аса. Ловзар ду вай. Козу йиш ю вай, стрим дӀайолаелча хӀокху тӀехь. Ткъа наггахь иштта хуьлу кхунна. Майртуп олуш йолчу кланера. Ингушетия, за. Дукха берш вайнах бу хӀокху. ХӀокху стримехь быть может гӀазкхашна дайна там бу вай звание хьалаяла, 6% байна ца йиснера. Цо юха бовдур болуш йолчу, юха чу бовлу кхо, дӀабеш дац. Оарх марзвелла, иштта со аравийла волавелла. Ас шуьга ма-аллара, хьалха иштта ара ма ца лелхара. ХӀинца хьан араваьлчи, чуваьлчи меттехь хӀорш юкъаяьхна. ПвЕ тӀехь ялх мисси юкъаяьккхина. ТӀаккха рейтинговый матч юкъаяьккхина. Спецоперацеш мел дукха хӀокху хьовсийша. ХӀара спецоперацеш юкъаяьккхина. ТӀаккха адаман цхьа а чот ма ца хета. Хьо мел чӀогӀа ловзуш хилчи, бовда а бовде дац. Арабовла. Собар делахь, бая. Собар деш ву-кх хьан волахь. Де сай. Хьан мисси тӀехь ду, хьалха цхьана видео тӀехь дара яра, штурм. Штурм ду-кх иза, муьлхха карти тӀехь хӀокху ловзуш, ах сахьте дахлуш карта ду хӀара. Тоьлуш, толам боккхуш бара царна юкъахь берш. Тхо оьшуш дара те, я вукху агӀор дара те, хаьа суна. Игра чекхдолчу хенахь ара ца бовлу. Ах сахьтехь хьегна долу къа ша дерриге хи чу доьду. Иштанаш хуьлу. Даже шаьш тоьлуш хилчи ара бовлуш берш хуьлу. Я килл. Ва алейкум ассалам. Клани еса йиш юй, бая? Дела, клани удалить вина хьуна цхьаъ. Клани соьга маситтама эца алам олу делахь, клани оьцуш ас наггахь бен ца волу со ваша. ХӀунда аьлча со кланаца ловзуш вац, тӀаккха кланан куьйгалла деш болу кхиболу офицераш дага а ца волуш, ас цхьаъ хьаэцча, уьш реза ца хуьлу. ХӀокхахь ас шуна хӀинца гойтур ю шуна хӀара ник шуна гуш елахь. ХӀокху ник тӀе запрос дӀа а яхьийта, хӀокхунна шаьш клане оьций алийша, кӀентий. Меттиг бу шуна кланехь. Бам. ХӀинца запрос яйтинарг хьан варий, Бакар? Overwatch игра чохь бой дӀаялале араваьлларг банить веш ву. И ду хьуна дика, Жабраил. А наказание хила ма еза, дуккха а ю хьуна цаьрга ютуберш, хӀун дай цхьа хӀума де забар яц и. А оццул къа хьеге, ша берриге хьоьций ловш, цхьа а таг ца вуьйш, хьан дог ма ца до, мел чӀогӀа толам боккхуш балахь. Ледокол вогӀу я боху. Ца вогӀу, ца ваша. Салам маршалла ду шуьга, боху Варгенс. Ва алейкум ассалам. Марша войла. Са вогӀу Бакар ба, дика ду тӀаккха, кӀентий, дӀадуьйдий вай? Тихий, вала, хьан вогӀур ву ас, хьо хьан кхойкху. Отклонить я. Эрон Блэк аьлларг вара кхо, гинца запрос яйтинарг варий. Хьан тӀелийца кхо. Обновленеш хилли, наградаш хьаэций вай, мелла сех. Хирам юкъуьйш. Конвой, захват. Стрим йогӀу, а? Вай кхо друзья хол цхьаьна нисвелла. Халид Бугаев, ва алейкум ассалам. Марша дойла, хаза хьагуллуш ма ду вай. Юха вицви боху Ислам Магомадовс. Дера ца ви кхо, хӀинца ва ма ву тхоьца цхьа цифраш дерг вац хьо. Суна дагахь ма ца лаьтта, кӀентий, мел дукха-м олу соьга, хӀинца гой хьуна, и олу, кхечо, кхин олу, тӀаккха берриг дагахь битий ца волу со, сайн йиш мел ю бита гӀертарх дагара волу. ТӀетасало тхуна ара, иза а бан яц хьуна, шорта меттигаш бу хьуна, Ислам. Паблик бан яц хьуна ара. РМ яц, ле КВ яц, тӀаккха суна тӀетасавала веза хьуна. Охраняйте коды запуска от врага. О, Абу-Бакар, ара ву-кх шуна вайн дружба яйтина. КӀант муха и кӀант ву, хӀора ду-кх шуна. Теш а долуш. Ой, медикаш ду шуна, ма хаьа. Рес яхьусан ду вай, хӀокху бода олу хьала а дан, хӀокхуш хьабохуш хуьлу дукха берш. Цхьа а вац. КӀеззиг ду тхо, цундела ойхьаза лелаш ву-кх со. Ой, ваха бехке кхунна, Дауд байн дийний ца вуьйш. Хьовсалаш вай хӀинца. Нападение. Ох, сау. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Лава, лава, вообще герз хьаса доккхуш. Герз ма ту ам коьртах. Раунд начался. Молодец. Иштта ловза хаьара суна. Эйони рандом. Жабраил. Хьажийна дац хьуна цо герз. Коьртах кхетий хьуна цунна. Коды запуска взяты. Кодаш уже хьаэцна. ДӀагӀуш ю. И муха хета хьуна. Дуьххьехи аш са снайпер ву. Ризван Турполов, буьйсанна вон ду ахь стримаш ба. Коды запуска возвращены на базу. Хац суна-м, Ризван. Хан хилча, дагадеанча йоккху. Сохраните коды запуска. Надо. Хьовдал дойла вай хӀинца. Кодаш ларъян еза. Кхечу ца доьлху вай. Кидаю гранату. Крис бу бахьийти вай. Обычно дӀалечкъина Ӏайш йолуш дац вай, крис бу ца олуш. Даций? Хьавола? Мича агӀор вогӀу? ХӀокху машен йолчу вогӀуш сау. Ма, ма, ма! Лораш бон крыснаш. Хала ма беза. Эр бу. Вож дӀаяхьа ца езаш. Граната пошла! ТӀехула хьовсалуш, тӀехула. Карта диканиг ца хьаьжна аш, ва. Дангай Бенк. Привет и тебе тоже. Оьшуш дацара иза, любойниг мегаш ду вайн. Всех наших бойцов. Защитите коды запуска любой ценой. Снайпер вай а тур йоккху. Хьан бахкий тахана, Дайла да бахкий. Дала мукъ лахь, хетар ю царна, хьажалахь. У, беххье дӀалечкъаш берш бац. Меттиг бакъ доций гӀайти вай. Лацалур ярий те йомаш? Хуьлуш ма яйш. Верните коды запуска на базу. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Оккху и нагахь. Ларъеш яц, тӀехула цхьадда а вац. Мы проиграли. О, тхан юкъахь бина барт бу стрим вовшех кхеччеш, буьйса я Ӏуьйранна бен дац тхуна. Бакъ ду-кх иза, Раунд начался. А, валлахь, вайша хьалавалийталахь. Бакар, вайша миза меттехь хьавогӀучун суьрташ догӀур ду кхунна, Дала мукъ лахь. А, цхьа а гучувелла хьуна, а, бохуш. Такхийти. Бакарс дӀаваьккхи, дика ваьккхи хьуна. Оха, цига хьажал, соцмитти, ткъий тӀе хьожур ву. Хей! Ая до антихед. Антихед ю, титан ю, хаш йол хӀумане. Лера мала, таг. Войр дон. Ловш дац абсолютно. Ӏуьйранна, суьйранна ловзар разница гуш хир ма яй хьала ва башхал. Верните коды запуска на базу. Мы проиграли. Корт семи болуш. Враг уничтожил всех наших бойцов. Хьай корт семи болуш. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Вайниг ара кхуш вон. Вайниг вон иза, Бакар ара ма ваха. Ма дац. Хьала ва оьшуш ду вай. Цхьа а хийцам хир бац хьуна ара ваккхар. А? Дайла ваза, хьажа. Сайчос ослепляющий кхоьссина, вейти хьуна со. Коды запуска возвращены на базу. Дайра вейти. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Ца а ца яккхий. Иштта гӀуллакх дац. ХӀара карта харжий вайца. Кали-кали йолчун дика кадели цигахь. ЧӀогӀа ийзош дац, цхьа писдина, цхьа хӀумма йоцучу даьккхина и герз. И са даллал и даккха гӀерташ волчун и даккха а ца доккхуьйтуш, и ца дезачунга и герз доккхуьйтуш дац иза наха. ЧӀогӀа дац цхьа-цхьа. Муха ду? Пис даьккхина-кх цара герз дуй. Юха вогӀуш ву йо, Бакар? Дера даьккхина. Йо, шолжа тера дац. Любойчунна тӀедуьду вай. Иштта рандомно хьан юкъа волуш, и керла функцияш яккха цара, Жабраил. Хьалха иштта дацара. Хьайн нагахь санна билггал цхьана карти тӀе вахалахь, иза раздел юкъахь. Харжа, харжа, иза карти юкъа вахало, я быстрая игра али тӀе таӀа юкъахь. Любой цхьана карти тӀе кхуссу хьо. Юха убежище захват хьалестий цара. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Цхьатерра гуш бу, хьан гуш берш хӀинца хӀора ду-кх толам хьан боккху. Хьала ца довлу вай, хьала девлча эрна ду. Кидаю гранату! Граната! Нога снайпер ву. Цунах ларлур ду вай. Бехьа бу. ДӀаваьккхи иза. ХӀара вайниг йо. Все враги убиты. Раунд выигран. Ванекс, диг ма дийти. Захватите коды запуска и доставьте их Чечен, на нашу базу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам Магомадов, дукхаваг, присоединиться де, хьажа, кхо а вон суна, присоединиться дин ловш. Присоединиться де, хьан ник хӀинца лаха а лаха, аса юкъахь суна, хьан ник мила ю ца хаьа. Помогите! Кидаю гранату! Юху вели яра. Осторожно, граната! Ай, ташер. Ваня. Ил цӀе Ваня. Бабу Ваня ва. Алватто веза Ваня. ХӀара мила ву те? Вайниг вацара. Абу Бакар, вайн дуьхьал ваьлла, вайн коьртах тоьхна вийна дӀаваьккхи Бакарс. И ца деза суна. Ас хьакхайкхича хьа ца бай, суна присоединиться до, гой хьуна, тӀаккха дуьхьал нисло. ТӀаккха хьо вуьй. Игра байна дац, ахь и цунах чӀогӀа ларлуш ву со, дукха хенахь дуьйна. Ахь со вийнерий, ахь хӀара динерий, элементарно друзьяш юкъара ша удалить вина бохуш, чу кхийсавелла суна цхьаъ. Хьуна нохчий ца беза хьуна, нохчий вац цхьа бохуш. А, ване, калика эца. И ду-кх и герз. Ас шуьга дуьйцуш долу, и къийзош долу. ХӀинца юкъара дӀадаьккхина, цхьанне эца йиш яц, я Ӏовзо йиш яц. Хьай кхиалахь, хьайн нагахь санна, гӀазкхийн маттахь аьлча, везение хилахь, доккхур ду хьан герз. Иза доккхур дац, кӀезиг ахча тӀе а диллина. Дуккха ахча тӀе дилла деза. Дуккха. Чечен прикол. Ва алейкум ассалам. Ой, марша войла. Цецваьлла я? Ой, аьлла. Ва, жёсткий, ой, ты. Ой, ты, я ща. А я мел гейнер ресет, я хайшин, ой, говорит, дефибриллятор. 3 метр. Со дӀахӀоьттина вара, и вижина вара. Ресет вишина вара. ХӀара ву. ХӀара мел дукха ресет вина вай, хӀара таг. Алватлани, Ваня. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Бакъ дуй. И бакъ дуй. Мерг эллер. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Сайга йичи 351 хьуна дина урон йолуш герз ду-кх вай дечу дерг. Ца вуьйкха. Граната пошла! ХӀокху игра ловш, самукъадалар совнаха, хӀокху админшан дог эча боху дукхаберш. Я ранен, нужна аптечка. Эр бу. Админшан. Шей ухаживать олий шей, Ӏуьнал ца деш шей. Я истекаю кровью. Помогите. Эти гады в меня попали. Мила вайна араваккхург, араваккхий долуш кӀентий. Цара иза лакха и хӀума хӀоттий дог ма эцо. Вай шорта нохчий хилла видеош снимать еш бан. Дера хилла-кх чечен прикол. Со дӀаволалучерна, бакъдерг аьлча, дӀа вар моьттуш вац, дукха лийхира ас. Хатта, хӀума хатта, ца хууг хатта. ХӀинца бу-кх, 2010-чу шарахь дуьйна видеош чукхуьйсуш. Стримить деш вацара со, бакъдерг аьлча, дӀавохуш вара. Со кийча Ӏаш ма вара, хьан кхайкхалц бах. Со а ву цхьа бахьанаш лелош, 205 подписчик вовшахкхетта. Дала аьтту бойла. Ва, и муха вара? ТӀеме ваьлла ца вац. Хава йолу. ХӀара тхан Ваня тащер висна-кх. 3-0 йина Ӏаш волчун дуьхьал. Коды запуска взяты. Давай, давай. Мы проиграли раунд. Эй. Враг уничтожил всех наших. Броня хир ю цуьнан боху. Хила там боху, коды запуска и доставьте их на нашу базу. Иза хила там боху. Раунд начался. Юххол хаза диканиг. У, оккха ма божа. Граната ца кхуш, вуш ворс. Юххол хаза диканиг кофе мел ловза деза вай, кӀентий. Муха ловза. Къаьхьа де, къаьхьа де хуьлу боху кофе мел ловза. Корта сема. Ша герз дӀадетталуш. Специально цхьа кофе ю боху, играх дика ловзуьйтуш. Раунд проигран. Элис хьадийцира. Наша команда разбита. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Штурмовик хьожа вай хӀокхахь, ресет веш къа вуьгуш дац. Граната пошла! Ара са дотта а даим ара кхуьйсуш массара. Козо хьо ара ца ваккхийта голосовать дина хьуна ас. Ва, Дела дахьина сай, сайниг у бохуш. Дела дахьина. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Ава, Бакар, хьо цаьрга ара а ваьлла, хьо дика ловза волавелла, хьо тхоьца волчун иштта дика ловзуш вацара. Ресет ве со, медик. Верните коды запуска на базу. Ресет веш вац. Коды потеряны. Адал таханлера стрим вайниг яц, доттагӀий. Дела реза хила хьуна, брат, цӀе муха ю хьан? Са цӀе. Всё, Дауд олу. Дукха болчара. Дауд ала. Энергетик мел гейм чемпионаташкахь. Энергетик мала гейм чемпионаташкахь. Наша команда уничтожена. А? А, цунах, брат. Сохраните коды запуска. Туьглуьйш валахь, мелла а цхьа хӀума ца мелча-м ца йолу мелча. Раунд начался. Кофе мелча куьйгаш чу цхьа программа ю боху аша. Аш олуш цо тӀаьхьа де муьста поппар бо боху. ЛадогӀа, иззам забарш еш дара вай. Аллаху акбар, подствольник чу туьйху вай цунна. КӀентий, чу ма идалуш, шайн боху ма хале. Аца тӀе йойту шуна царна. Дала мукъ Изам толам боккху шуна вай, Дала мукъ лахь. Изам. Иша хӀун ду, мила ду? Шайн цӀахь бохуш. Тешна шайн цӀахь бохуш. Буй. Дера бу. Ой, сиха ма даций. Кхачан. Хан дӀайоьдуш ю. Санёк, цхьана герз дечча, вон хьан дечча вала. Дика дӀа ма яьккхина вай цунна. Осторожно, граната! Йоккхур вац те? О, буа йоккха цхьа лечкъанаш. Ӏадуьйту, Ӏадуьйту, хан дӀа а яьлла буьсур бу. Догахь ву. Давай, давай. Ва, медик. Мы защитили коды запуска. Победа за нами. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Хьаладовла вай. Граната! Граната! Хьавола, медик. Хьавола. Дика ду, ма вола. Чу вуй са. Вац. ХӀинца тӀе бахка ца баьхьа. Кенти. Ох, чу хин. Ух ты, штурмовик еза веш хала кхой. Давай, медик. Держаться, давай же. ХӀинца уггар чӀогӀа дӀалечкъаш вайга висна. Снайпер. И вац хьуна атта тӀе вора, меттехь ву. Иза тӀехь и хила бохуш герз тоха дага а дийра хьуна суна. И муха ваьлла ца, суна до тов тӀера сехьа а иккхина дехьа ваьлла хир волуш ву иза. Ма, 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 Ӏадъелахь, медик. Коды запуска взяты. ХӀинца вада. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Нис дуьхьал муха кхетар вара, ала. Дайла. Рашид Арцуев, ассаламу алейкум. Хьо дика ву, брат, Аллахо аьтту бойла, амин. Ва алейкум ассалам. Аллахо аьтту массери бойла, Рашид. Кхин чӀогӀа дика вац со. Ца цӀа левзина моьтту суна Халифат 95 кланица, и цхьаъ варсиг, цхьа гӀо ден нана деш. ХӀумма а ца волуш, Ӏад тӀе со кхечу къомах волчхьа. А, иштаниг хир ду. Ну, вай кланера чу хьуна ден нана диттина аьлла, со цецвоккху хьуна. А, так, дӀаяккхал да и карта. И вайн пайдана яц. КӀентий, а тӀе тасалур шу. ХӀокху карти тӀе воьдуш. Мила ловш ву, мила ловш вац ца хууш, суна тӀаккха, жим хан ян эшаш волу, цундела со дӀаюкъур ву шу хьа тӀедаьккхичахьана. Ловзур ду вай цхьаьна, атта вар ду вайн иштта. Мегаш дуй? Баркалла дӀавазвеллачун канал тӀе. Мила вара те? А, хьамаса кхайкхира со ба. Дауд. Клан 305 йойза он, Дауд, бо. А, йойза. Адлан, Аюб бойза сон цу кланера. ХӀунда бара? Шахид 0019209, Эрон Блэк, шаберш вай друзьяш, юкъара хьабаьхкина вайна. ГӀазот кланера цхьаъ ву, важа Джокер кланера ву, важа Эскадрон. Со ву цуьнан, со ву цига кланехь. А, хьо ву. Салам-маршалла дӀало. КӀентий, вай стриме хьовсуш хуьлуш ма буй. Цхьалхо Аюб вара вайга хьовсуш, салам луш. Адлан, Аюб, цхьаьний ду тхо цига планехь. О. ТӀаккха вай дойуш ду-кх. Защитите коды запуска любой ценой. Дала мукъ лахь, хӀинца хӀокху карти тӀехь вай толам боккху шуна, кӀентий. Стройки олуш долу карта ду хӀара. Дадолойн цӀенош меттехь хьийзаш хӀу ю хӀара, раствор-мешалки хӀу олу цунах. Иза ю. Бетономешалка олу цунах. Я цӀенош дина чекхдохур ду вай. Ахьа, хӀокху ву цхьаъ. Осторожно, граната! Ай, крысить де. Вот. Ну, крыса. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Клан 305, клане хьавол бохуш, Адлан ворхӀ соьга. Клан. Надо идти, следуй за мной. Король Экси ю сан ник. А, ю, Рашид. Мегар ду. Всё. Кхин цхьа а хӀума ресет я да, чу ца воьду хьуна, Дала мукъ лахь. Эт сайна уллехь ван вежарг ресет вийр ву ас, дац, ас даимна со иштта войтуш ма ву, цхьа ресет ву со мед волчу хенахь. Вой, эл? Гай. Сайн ресет вовр ву, хӀара гай, хӀара муха вина цхьа. Хьалаволчу хенахь вийр ву. Аяла, андайла. Так, вукху ара, вукху. Со Германехь ву бо. Хьо хаза чохь ма ву тӀе. Вада ма веда иза. До воьдуш ву. Навал хьан наб йохуш ву моьтту суна. Аса сан даимна наб йохуш ву моьтту суна. Бала ма мотталаш даим сан наб йохуш ву забареш волуш. Вежарий, сан канал тӀе подписаться дайша йиш ерг. Боху иза кӀант. Ас кхин цхьаьнга а аьлла, ас даимна олуш ду со ваша. Иштта подписчикаш гулбийр бац хьуна. Ла, кхин агӀо лаха. Сан канал тӀе подписаться де аьлча, дан мо атта подписаться ма ца дой. Ноутбук ремонт яла езаш ю сан, термопаст хийца езаш ю. ХӀун хуьлуш ду, хӀун хуьлуш ду, кха? Дариш йо вахьа доьхкуш ма ду шу. Кидаю гранату! Валлахь, тӀаьхьарий хенахь доккха хӀума ду, хӀара нах дац. Хош. Ловш ба бац хьо. Меня ранили! Нужна аптечка! Коды запуска взяты. Я истекаю кровью! Помогите! Мы проиграли раунд. Враг захватил коды запуска. Коч дӀаяйта цара. Защитите коды запуска любой ценой. ГӀуллакх, со цигара дӀаваьлча. Раунд начался. Кочаш ларъеш, Ӏата веза со. Дера веза. Дуьхьа. Муха вайтина, а? Мареса туьна, ма дика дуьхьара. О, дӀавала хьо цигара вуьйш хилча, хьо Ӏовдал дӀавала цигара, хьайн Дела даха дӀавала. Коды запуска взяты. Коды запуска возвращены на базу. О, миллион раз вуьйш хилча, цхьана метте муха ву? Дика бобин. Тер ду хьайн ноутбук тӀе. Брат, маниса элира ахь, и алам дика боху бина хьуна ас тӀаккха. Валлахи, брат, шайла способ сан хиг дина-кх ас, еле-еле 250 подписчик вовшахкхетта боху, реклама йина суна Халица, я нохчо аьлча. Ага, кхетта хьуна. Верните коды запуска на базу. Враг разбил нашу команду. Дала аьтту бойла. Защитите коды запуска любой ценой. Эца волу Дауд, ицбехье. Дауд, ицбехье ца волу. Цхьа дийр ду вай иштта. ХӀара ма дӀайойр ю вай. Кога татнаш ца хеза, ма ца хеза. Авел? Ага, тӀехьа луьйчу ву цхьаъ. Ловзар ду вай. Коды запуска взяты. Хьали герз ца тухуш, ведда чу ваккха сан. Герз дех чу. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Егор, ассаламу алейкум, брату, удачного стрима. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Цунга хӀу ала деза? Ва алейкум ассалам, спасибо. Раунд начался. Цунна подписка елахь тӀаккха взаимно, боху, вай массерий бойла Аллах аьтту. И цо ма дика кхоьссий. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Коды запуска взяты. Да, я его из кодж. Я самого только. Йовдийна хьовшам ю да оцу кодж. Тога кӀелхьийна Ӏаш сацалчам. Миссия выполнена. Команда противника разбита. ДӀакхочуш ма вара со, ма бейш. И доставьте их на нашу базу. И нах со дӀакхочучу. Ас кодж дӀахьочу, вай экх цараш. А вуьшта эшош, вай дара. Ар бакар вуш, дуьхьал ловш шаьрга Ӏари ваьлла. Вай, вай, дойуш Ӏаш. Валлахь, цара рес елахь. Ай, баркалла. Оха ца кӀант. Ош шу коч, дӀайовди, дӀайовди. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Чечен прикол. Видеош кӀезиг йо, хотя бы 100 видео хила еза канал тӀехь боху. Дала мукъалахь миллион хилийта хьожур ву-кх со и видеош. ДӀавала, Жабраил, ахь и аьлла, цо WhatsApp тӀе мел йогӀуш ерг, YouTube чу мел йогӀуш ерг хьагулъеш, дӀа чу кхийса там бу хьуна. Бакар, бехк ма биллахьана, иштта верна. Волччи петля яра хьуна инаг. Верните коды запуска на базу. ДӀавадалахь, ваша. Мелла дӀайовдийлахь коча. Эй, случайно, король. Случайно попал ты. Рандомно, олий. Коды запуска у нас. Мы победили. Вассалам ала деза боху Рашид Арцуевс. Нис боху, ассаламу алейкум, мир тебе, Бог, дац боху. Дам дара иза, мир тебе, Бог. О, гӀазкхаш, суна бусулба волуш, ва алейкум ассалам, ала йиш ю моьттуш вац со, бусулба воцучунна. Цундела бара суна. Ага. Айлах. Я дойла, хьан чу даьхки вай? Волк одиночка войти. АП яц, ялчи броня яц. Так, ойла юкъал дойд лелаш ма ду вай оккхуш. Цхьамме герз ца тухуш, и ма тамашийна-м ду. О, ма генахь ду шу, суна хьалагӀитто, а? Ши штурмовик ву церан дийна. Так. Оккхуш дӀа а вахана, оккхуш хьала а ваьлла, оккхуш хьала а ваьлла. А, тӀаккха а догахь хуьлу. Оставайся со мной! ХӀара хӀун герз ду вайн карахь дерг? Где патроны? А, ой, ты, ой. Коды запуска взяты. А есть. Подожди, я тебя вылечу. Ой, ма дукха ду шоккха, да. Вож хир вай базе ван хи аш. Дерево. А, юхто. Бакар. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Нава бакар, вообще, авела, баал. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Работаем в паре. Пошли. Раунд начался. Приход мел чӀогӀа туху ала боху. Кхузахь самукъане ду. Политика йитий вай. А, хӀун политика юьтуш дара вай, Рашид? Вай политика юьтуш ма дацара. Вай цхьа хаза хабарш юьтуш дара. Блэк вогӀийти. Ша марзвелча хьавеанера, тхьайо локкха. Вайн доттагӀа Бакар. О, волк-одиночка, ийс дацара. Миришка тӀехьа Ӏаж. Йо. Суна рес йир ярий те цхьамме? Галла. Ла язар. Иштта бу-кх цхьаболу медикаш, со массарна рес ян гӀерташ лела. Диана, привет и тебе тоже. Диана Свит. Мы проиграли раунд. Противник Типа уничтожил того нашу команду. Бога сам. А. Защитите коды запуска любой ценой. А, цхьаммо эрмалочун самукъадолуш бу вайнаш. Цунна стриме белхи. А, цигахь дукха хуьлу къамел дац ца тӀехь, Сурман волчохь бу вай. Ассаламу алейкум. А, Варген, и эрмало чӀогӀа лору вай наха. Ва алейкум ассалам. ДӀавала цунна и до вукху доттагӀийчул а дукха хьовш хуьлу цуьнга. Важа вацара Бойко. Бойко елла даже. И чӀогӀа вовшах ца ваьккхича, ца мегаш, ши доттагӀа ву шаьш и бохуш а вара хьуна ши. Меня ранили. Нужна Э, ши. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Мигс хьалхара метка хьабаьккхи-кх со. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. ХӀара хӀун ду хӀинца? А, шиъ хьалхавала ма веза, дагахь дац. Хьовсалуш ву хӀинца хьабоккхуш меттиг Дала мукъалахь. Так, хӀун дийр дара? Блэк хьавойтур ву вай. Кидаю гранату! Кидаю гранату! Одиночка войти. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Верните коды запуска. Коды запуска на базу. Ох, баьхьа оцу крысить деш. Давай, Флаки, войтал иза. Тхо теш а долуш. Муха кӀант, догӀу дийа вон, а? О, шар до кхона, меча. Ловзалой, Дауд, къар ма лолахь царна, ловзархо. Къардала йиш ма яц вайн тӀехь. Дачун егг лаьтташ ду вай. ХӀинца вай теш а долуш ши штурмовик висна тӀаьхьарий. ХӀора ду Коды запуска взяты. Бухалу. Суна хӀара Флаки чӀогӀа ледара таг. Мы проиграли раунд. Ас ба баркаш. Враг уничтожил всех наших И вуьйр варш санна хеташ вара со, да, хӀара дуьйна дӀа. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. И доккха са даьккхина. Хьажим ловза хьовсий вай. Ловшам иштта дара вай, бакъдерг аьлча. Вай доттагӀашна юкъара масийтта а ву вайна юкъахь дуьххьара велларг. Цхьаъ ву, цуьнан цӀе ма ца хаьа суна, цӀий харш дерг. Интересно, тухахьа, со лийр ву. ХьатӀайр ву со цундела. Мала ас ресет винарг цо вийра. Бан ваций виснарг. Дел. Верните коды запуска на базу. Коды потеряны. О, ма дика ду уьш. Потерять. Коды запуска возвращены на базу. Ма вела, ма вела, ма вела, али. Ма. С тобой всё будет в порядке. А дов гренадер хулшун. Цхьа инженер ву-кх дуьхьал тасавелларг. Мы выиграли. Ой! Все враги уничтожены. Аллаху акбар, хьабаьхки вай. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Валла, вайна игра чохь стройкехь бу-кх бо. Игра чохь тӀехь стройкаш еш бу-кх бо, я нохчий. Дайра бу-кх. Велла вара иза дуккха хенахь дуьйна бо. Ӏадлан цӀа чӀогӀа настроени йоцуш хуьлу бо. Ӏадланин цхьа нускал дало деза. Э, Бакар, юха хьо вийкъас. Верните коды запуска на базу. Баш дацари, да? Так. Вот къавулш. Пресс. Я виси. Я виси, я. Вай доттагӀа ву даимна вийна хуьлуш. Раунд выигран. Коды запуска у нас. Во! Во! Аюб Эдил Султанов, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Эхри хьабаьккхи вай, хьалхара меттиг хьабаьккхи, тола а туьйли, Дауд, къарам ца велли хьуна царна кӀентий. Гой шуна хьалха дӀахӀоьттина Ӏаш волу кӀант. Вайций вай доттагӀа ву, цифраш дерг. 25, 28% метка стрельбы ю, иза юккъе хьовсийша. Вайгахь долу герз ю, хӀун меткость таллар ю. Ма къиза медик ву ахь бо, са Дала ца дуьту ахь бо, сразу рес еш. Делахь иман деш ду вай, Дала мукъ лахь. Шен маст йолчо добавить вес сервер Альфа 84, ранг ник Шалун 528. Делахь, маст хилийча хир яра, кӀентий. Цу тӀехь вай стрим дӀаерзо мегар ду, хан яьлла хан а ю, тӀаккха кхидӀа лар тӀехь ловзало яц ца хаьа. Ӏуьйранна денахь ловзуш санна ца хуьлу. Цунна хьовсарна тӀаьххьалца вайца мел хилчарна доккха баркалла ду, кхано хьовсар болчарна доккха баркалла ду. Соьций къамел дийриг Дауд вара, хьоме доттагӀий. Нагахь санна соьгара цхьа ца там болуш хӀума даьллехь, бехк ца буьллуш хила. Ша дерриге игра тӀехула ду шуна, игра тӀехула дерг а и цхьа Ӏачот яц шуна. Мегар дуй? Дика хир ду тӀаккха. Хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна. Соьца къамел дийриг Дауд вара, шу буьйса Дела йойла. Ассаламу алейкум.